like a prisoner in here. I'm trapped behind these bars. La familia. La vida en la calle es difícil. Ahora no tengo uno de mis ojos, pero todavía vivo. Ah, ¿ves que viene una señora allá con el carrito? Mira, que les trae comida, fíjate, allá. Comida les trae. Ah. Mira cómo fueron.